Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Arya Sanghol tum Karlitang Nilot Paul Das lapen Abhijit Nadahep Kahumridang. Dokmuka long Kamteron Auditorium Hall along MLA Arideng pen check lapen Kipachu Ason Keron. West Karbi Anglong Kherunia long Muhila Samaru ke Pemanjia Phat Kachisik Kacedang. Kardom non-bir tangton pen Arjuitha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MEC atumpen. Bo signify inkora trok arni anarlo apor Guwahati along Karlitang Nilotpol Das pen Abhijit Nadahem Kahumridang. Kedam tang bo signify near cap arni kangtilang solong nang kijuya phan Guwahati pen kewang bang hiniariso Nilotpol Das lapen Abhijit Nadatuma phan phangkudong po rong asaratum kitina jok ahiring tangrak an areng hupa solo laso jok alang litum apran dam nanglo. Karbi Anglong Autonomous Council bitung atum Karlitang bang hiniariso atuma hem humri dam se apia po lapen adona rap atuma phan chetong tekanglo. Lapen la solam kialong kachirabdun ki dua tuma phan an keton kilang atum kinep kang nangasai ta kipadopon bomalam ta CEM ahin pen pachini tekang labang so kahumri damalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council EM latum Rup Singh Teron Raju Tiso ABC atum Lun Singh Teron Horen Singh biatum chetong dun pusi birta ribdun long. Dokmuka long Kamteron Auditorium Hall along Degree Angdeng ke Charlie Aus Marathon 18 number Harukat MLA Jarab Ingleng Ariding pen check lapen kipatu ason amokha kerona mai kipadopon abirta card news along birta nangle. Samilang su blok mondol amai pu Chandra Singh ingti ka chiphai phupon amai long alui sar puaman pen MLA Jaram Ingleng chitong dun man peng alui aman pen VDC chairman Long Singh Tokbi Khogen Tisu chophal hui aman pen Kumola Teron Pi Chandra Singh Ronghang Probin Teron Prohalat Timung Mina Rong Pi pila pen Sika Teron Piatum chitong dun maya long MLA Ingleng pen lam thike jai pon ki phuluni lang hina long ta lahai hormu road pen non dak kado kawe bang pharo hinira bang poke batuma phan panong si kerona sai padopon lo nangkile ningkan pen ki HSLC lapen HS saplang ang deng ki untuna tuma phan un an ke keron pon eja phan bor ipon puputa keron pon amai long MLA Ingleng pen ranang no lam thi jai tekang. West Karbi Anglong Kheruni along ke bangji bo signify inkora near cap arni Bharatiya Janata Party atum pen Mohila Samaru ke paman ponjia phan kachisik kachadang pon bom birta bo signify inkora trok arni birta nangle. Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau District ke Thomchingrum pet pen Kheruni along Mohila Samaro ki paman ponjia phan dode sangse pen chisik chadang pon bom tanglo labangso amai along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal PWD Minister Dr. Himanta Biswa Sarma State BJP President Ranjit Das atum chetong dunji di bangla poro lili es propaganda mate publicity agin pen asila bangso jitu da Karbi Anglong ke lasona program ke the bang first time lo kusi jini lo lasi bangso program malong setame kadu ka viarar phan setame ba swarlo doan se la government program setame da Karbi Anglong phan isi kimisen isi Karbi Anglong en sil phan kimisen asi akini doji pusi makalo ati chipinsara masita wangji lasi kadu ka viarar phan setame Karbi Anglong arar phan setame chuli bangla ero lasi kadu ka arar swarlo kandang lo kadu ka be tum asong atum phan setame nang jarab jetu dunji phansi nilhim kan setame chuli labang so pendel ki kim pon bom labang so long wan maga khorot dali labang ke exactly lipute the labang ke state government pensi bang sponsor lo the target on site and rural development to ahin pen the government pensi alang tum ano exactly tum function kan the mute alang tum la itu government jitu government pen the ola samalong nile chini ten ke ola samalong manela long kripli la long tin MP asid along tin si doji pulo mane ola samalong kripli asid la kripli along si padoji la si exact quantong elong long keda mone lage bang government ahin pen ko site and rural development department ahin pen si bang chini ko la si bang ni chini ne muteta nilitum phan reception ahin pen patang la bang so ateng pen si nilitum Anparta bangsuri phokep swarlo atum labang so amayalong kachitong dunjia phansitami BJP hinpen kachisik kachidang podbom birta longdun
Normalam sopor pandhina farman birta mang tupanik sina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ হেৰা এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল কিবা গম পাইছা নেকি বিজ্ঞাপন এটা পাইছো দাদা বলক দাদা এনআৰচি অফিচ যাও ভালদৰে সবিশেষ জানি লও বলা স্যাৰ আহক কওকচোন কিয় বা আহিল এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল কি হৈছে তাকে জানিবলৈ আহিলোঁ উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি পৰীক্ষণৰ পাছত যোগ্য বিবেচিত সকলো আবেদনকাৰীৰ নাম সন্নিৱিষ্ট কৰি নিৰ্ধাৰিত সময়মতে এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ কৰা হ'ব খচৰাখন ওলোৱাৰ পাছত বা কি হয় এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ পোৱাৰ পাছত দাবী আৰু আপত্তি জনোৱাৰ প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ কৰা হ'ব দাবী উত্থাপনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো নেকি এনআৰচিৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাত যদি কোনো আবেদনকাৰীৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত নহয় তেন্তে সেই আবেদনকাৰীয়ে নিজৰ নাম অন্তৰ্ভুক্তিৰ কাৰণে দাবী দাখিল কৰাৰ আকৌ এটা সুযোগ পাব আৰু আপত্তি জনোৱাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো কি যদি কোনো অযোগ্য ব্যক্তিৰ নাম এনআৰচিত সন্নিৱিষ্ট হয় তেন্তে তাৰ বিৰুদ্ধে আপত্তি দাখিল কৰাৰো সুযোগ পাব স্যাৰ কওকচোন মই যদি সকলো তথ্য পাতি ভালদৰে পৰীক্ষণৰ সময়ত দিব নোৱাৰিলো তেন্তে মই সেই তথ্য পাতি আকৌ দিয়া সুযোগ পামনে চিন্তাৰ কোনো কাৰণ নাই আপুনি তথ্য পাতিসমূহ দিয়াৰ আকৌ এটা সুযোগ এই দাবীৰ সময়তে পাব দাবী আৰু আপত্তি দাখিল কৰা পদ্ধতিৰ বিষয়ত সুকীয়া বিজ্ঞাপনত প্ৰকাশ কৰা হ'ব তাৰ মানে এইখন চূড়ান্ত এনআৰচি নহয় এইখনো খচৰা এনআৰচি সকলো দাবী আৰু আপত্তি নিষ্পত্তি কৰাৰ পাছতহে চূড়ান্ত এনআৰচিখন প্ৰকাশ পাব আৰু এই চূড়ান্ত এনআৰচিখন 1971 চনৰ 24 মাৰ্চৰ মাজনিশাৰ সময়সীমা অনুসৰি সকলো প্ৰকৃত ভাৰতীয়ৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হ'ব এনআৰচি আমাৰ অসমৰ কাৰণে এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ দলিল আহক আমি সকলোৱে একেলগে এনআৰচি উন্নীতকৰণ এই প্ৰক্ৰিয়াত সহযোগিতা আগবঢ়াওঁ Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihinamo Pipothal Bir Talong Wangtholo. Korkanthi constituency ke Parlang Kang Tikilang Jun Hawar Paharlen Kacheleng Atawar Keselap Asai ki Oyajok Raratum Kacheleng ki Sunga Pothak Pherang ki Pen Bir Tanang Pali Tikilang Jun Hawar Paharlen ke Damatawar Keselap Asai ki Klem ke Pangkhre Lepen RD ki Pipe Ajok Non Wechenga Porhud Raratum Kacheleng Aphan Katora Kachetong Nang Rinti Lasi Paharlen Kedo Araratum Prabjin Pen Labang Sotawar Kaslam Vek a contractor pen Arlong ki Thogjia Phan Pherang ki Kahongri Damhut Nang Pachinedun Manja Police Station ki Parlang Kang bo signify Inkora Truck Arni National Highway 36 Kachuleng Atawar Pi Mohong di Jualong ihum AC board ke wara truck Tawar Pi pen angtan ki sui phira birta nangli National Highway 36 Kachuleng Atawar Pi Mohong di Jualong Guwahati pen AC board ke wan boma truck Tawar Pi pen angtan sui phit pusi birta longdun Tawar Pi pen ki sui long phit ke truck ka tewara bang amek kamek ita hai pusi ke thekdun long atu pen ningjerinti Kopai ke milabang sukaching koilong areng hu ki solapen apran kita mabang abela Tawar Pipen ki sui phit AC board ke wala truck number AS01
7045 pusi pang theklo. Ata pabirta mang kilap man skang ton paniklo kardom.